Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami, tim PKMKC Universitas Syah Kuala dengan judul Alat Detektor Wheezing untuk mengetahui kelainan obstruksi saluran pernapasan, Escape Wheezing Sound for Asthma COPD Diagnose. Kelompok kami beranggotakan saya sendiri Khalilullah dari Pendidikan Dokter sebagai ketua, Fauzi Linggo dari Teknik Elektro, Adinda Zahra dari Pendidikan Dokter, Muhammad Yusuf Kardawi dari Teknik Komputer, Delia Putri Sanur dari Pendidikan Dokter, dan kami dibimbing oleh Dr. Budiyanti Spesialis Paru Konsultan. Adapun poin pembahasan kita adalah 1. Latar belakang, 2. Metode pelaksanaan, 3. Cara kerja escape, 4. Keunggulan escape, 5. Potensi dan keberlanjutan, dan 6. Kesimpulan. Latar belakang, obstruksi saluran pernapasan merupakan penyebab utama kematian di dunia. 65 juta orang mengidap PPOK dan 3 juta diantaranya meninggal akibat PPOK. 235 juta orang mengidap asma, di mana 461.000 orang meninggal akibat asma. Di Indonesia, 4,5% penduduk mengalami asma, di mana pada tahun 2018 hingga tahun 2019, angka prevalensi menunjukkan peningkatan sebesar 0,5%. Pada saluran pernapasan normal tidak dijumpai adanya sumbatan jalan napas seperti peradangan dan juga peregangan otot napas. Namun apabila terjadi inflamasi yang ditandai dengan adanya peregangan otot napas atau bronkospasme dan juga adanya peningkatan dahak, hal inilah yang mendasari terjadinya obstruksi saluran pernapasan sehingga kita dapat menemukan suara tambahan seperti mengi ataupun wheezing yang dapat didengarkan melalui stetoskop. Pemeriksaan melalui stetoskop seringkali menyebabkan perbedaan persepsi di kalangan tenaga medis. Hal ini dikarenakan hasilnya yang subjektif dan juga bergantung dari pendengaran pemeriksa. Sehingga dibutuhkan inovasi teknologi yang dapat menentukan suara pernapasan wheezing pada pasien PPOK dan juga asma. Oleh karena itu, kami dari tim PKMKC Universitas Syah Kuala dengan bangga mempersembahkan Escape sebagai alat yang dapat menentukan suara wheezing pada pasien PPOK dan juga asma. Metode pelaksanaan: 1. Studi literatur, 2. Perancangan hardware, 3. Perancangan software dan aplikasi Android, 4. Pengujian Escape. Studi literatur yang kami lakukan bertujuan untuk mencari tahu masalah yang dihadapi oleh tenaga kesehatan dalam menegakkan diagnosis kelainan obstruksi saluran napas. Masalah yang sering ditemui adalah adanya perbedaan persepsi dalam menentukan suara wheezing. Hal ini memperlambat pemberian tata laksana awal pada pasien dengan kelainan obstruksi saluran napas. Perancangan hardware. Pada perancangan hardware, kami menggunakan mikroprosesor berupa NVIDIA Jetson Nano yang dihubungkan dengan stetoskop elektronik dan disambungkan dengan strap dada, sehingga alat dapat menempel di dinding dada secara sempurna. Perancangan software dan aplikasi Android. Pada perancangan software, kami menggunakan Ubuntu sebagai sistem operasi, Python sebagai bahasa pemrograman, serta PyCharm sebagai text editor. Lalu kami menggunakan Library Librosa untuk audio processing sebagai pengolahan dan visualisasi audio. Kami juga menggunakan PyTorch untuk membangun algoritma deep learning sebagai klasifikasi dan prediksi audio. Pada perancangan aplikasi Android, kami menggunakan sistem operasi Windows dengan Flutter sebagai mobile app framework dan Dart sebagai bahasa pemrograman, serta kami menggunakan Visual Studio Code sebagai text editor, kemudian menggunakan Firebase sebagai storage and real-time database. Cara kerja Escape. Tahapan pertama adalah persiapan program, di mana kami melakukan pengumpulan data suara yang dapat diakses melalui website kaggle.com. Setelah data diunduh, kami melakukan pengelompokan data suara, di mana data akan dikelompokkan menjadi 2, yaitu data suara pernapasan normal dan data suara pernapasan yang terindikasi wheezing. Selanjutnya, kami memproses suara untuk pendeteksian dengan melakukan training data menggunakan algoritma CNN, sehingga didapatkan model deep learning yang disimpan dengan akurasi sebesar 80%. Selanjutnya adalah tahapan menjalankan program. Pertama, perekaman suara dinding dada, lalu pemrosesan suara dinding dada, kemudian pengiriman hasil ke Firebase database, dan yang terakhir adalah menggunakan aplikasi untuk mendapatkan hasil. Perekaman suara dinding dada, di mana suara direkam selama 20 detik, lalu proses pemrosesan suara dinding dada. Pemrosesan suara dinding dada meliputi yang pertama adalah framing atau pemotongan audio menjadi 4 bagian, di mana masing-masing bagian berdurasi selama 5 detik. Langkah selanjutnya adalah windowing yang diikuti dengan transformasi Fourier.
Untuk memudahkan deteksi, kami melakukan ekstraksi spektrogram dan mengekstrak ciri suara dengan metode Male Frequency Spectral Coefficient atau MFCC. Langkah terakhir adalah mendeteksi wheezing melalui MFCC. Setelah hasil didapat, maka langkah selanjutnya adalah pengiriman hasil ke Firebase database. Hasil deteksi berupa suara dinding dada dalam bentuk gambar MFCC yang disimpan dalam storage Firebase dan tipe data berupa string yang menyatakan apakah pasien terindikasi wheezing atau tidak. Selanjutnya adalah menggunakan aplikasi untuk mendapatkan hasil. Langkah persiapan adalah melakukan instalasi aplikasi Escape berbasis Android. Berikut merupakan tampilan awal, di mana terdapat nama aplikasi dan tombol masuk ke halaman utama. Pada halaman utama terdapat 3 tombol. Yang pertama adalah rekam suara tentang Escape dan info, di mana tombol rekam suara akan mengirimkan perintah kepada alat untuk melakukan perekaman suara dinding dada pasien. Berikut merupakan halaman rekam suara. Terdapat tombol untuk melihat hasil apabila proses perekaman suara dinding dada telah berhasil. Ini adalah halaman hasil di mana terdapat visualisasi suara dinding dada pasien dalam bentuk gambar MFCC dan hasil deteksi apakah terindikasi wheezing atau tidak. Berikut kami akan menampilkan video cara penggunaan alat. Cara menggunakan alat. Pasien diminta untuk membuka baju, kemudian alat dibantu pakaikan kepada pasien. Usahakan alat menempel dengan sempurna pada dinding dada pasien. Kemudian, menyalakan alat dan membuka aplikasi Escape. Selanjutnya, aplikasi akan melakukan perekaman suara dan pada hasil akhir, aplikasi akan menunjukkan hasil deteksi suara wheezing. Pengujian Escape. Kami melakukan pengujian Escape di mana sebelumnya kami telah melakukan vaksinasi, tes antigen, dan juga mematuhi protokol kesehatan. Pengujian ini kami lakukan dengan 2 kondisi. Yang pertama pada orang normal, di mana Escape menunjukkan hasil wheezing tidak terdeteksi. Dan pengujian kedua pada pasien asma, Escape menunjukkan hasil wheezing terdeteksi. Adapun keunggulan Escape yaitu berbasis Internet of Things atau IoT dapat menentukan suara wheezing secara akurat, mudah dibawa atau portable, dapat menghasilkan visualisasi suara dan efisiensi penggunaan yang tinggi. Pada penelitian sebelumnya masih menggunakan sistem Bluetooth untuk mengirimkan sinyal suara dan belum dapat mendeteksi suara wheezing secara langsung. Potensi dan keberlanjutan Escape. Dari hasil pembuatan Escape ini diharapkan dapat membantu tenaga kesehatan dalam mendeteksi wheezing sehingga dapat mempercepat tata laksana pada pasien PPOK atau asma. Kami juga telah melakukan publikasi jurnal ilmiah terakreditasi nasional dan mendaftarkan alat kami pada Kementerian Hukum dan Hak Asasi Manusia. Escape juga sudah dipublikasi di beberapa media seperti portal1.com, Serambi News, website Universitas Syah Kuala, UKM Pers Detak, dan media cetak regional Serambi Indonesia. Untuk selanjutnya, Escape akan diuji kembali pada pasien dan Escape tetap akan dilanjutkan walaupun PKM sudah selesai untuk diproduksi massal. Kami juga akan melakukan perancangan dan pembuatan startup. Kesimpulan. Escape merupakan sebuah alat detektor wheezing. Alat ini sudah terintegrasi dengan gadget berbasis Internet of Things dan dapat langsung menunjukkan hasil wheezing atau tidak. Escape juga dapat membantu penegakan diagnosis pada penyakit obstruksi saluran pernapasan seperti PPOK atau asma. Berikut daftar pustaka sebagai sumber bacaan dan referensi kami. Ini adalah dokumentasi kegiatan kami seperti diskusi daring, pembuatan kode program, demo pemakaian alat, diskusi luring, perakitan alat, dan juga pengujian alat. Ini berupa peran anggota tim kami dalam menyelesaikan program PKMKC ini. Dan kami ucapkan terima kasih kepada Kementerian Pendidikan, Kebudayaan, Riset, dan Teknologi Republik Indonesia yang telah mendanai program PKMKC kami. Dan tuan rumah Pekan Ilmiah Mahasiswa Nasional PIMNAS 34 Universitas Sumatera Utara. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.